Ahole kelo kütsü ajo lakhi lono chighi. Ino kiu oshikapi akeno pheve kevelo. Ino ovilo kiu shilo pikeno pula puju kümtsü pulo. Ino kütsü piye keu no kinikulu eno axukupushu otsü nani. Khilemu aghokulu eno pulukulupu pelo opheve pekevilo. Oko vehopu tsügha pulo. Omlo lo yesü pululo, no ye hipau shi aye Alhou ghi timi ghi oju alo nani. Omlo kuchou pu pesü Ampeu pukhulo. Nono ithi akeu shu bipekhi kevilo. Nono mla keu thua khalo Ampeu kümsülulo. Eno pano alaghi achipiu opiye nani. Khilemu olekhi nono alokütsü kephi pukha kevilo. Ampeu sümsalo eno aloküsa launo tsüghüvelo. Nono titoi shi aye, tino shikipivi küsüghü kivi toi, oghozaku shipivi lunani eno oghiche oghime kümthü lunani. Oyeghi lono taghatini ipeghi keu akiviu pesü Ampeu lo akümla washi pa giulo. Nono tishi aye, obi aleye athino chitoi lunani eno noye atsaiji küpüküno shi kikepe pa lunani. Iyalo tsake, Alhou tsa chikulumi kümtsü küma kishulupeni.